Siyata dishmaya beza Pathen lungset jal a tua hi Pesach ihung lhun diu hita, Pesach naicha hung um ta na. Alang pe tuchung Pesach hi miuchat ahi chu. Ipi jeh ham, muntina si u leu si, ti chu hi ahi chu, Arav te jong. Ipi jeh ham tia ahile, Shabbat chu Erev Pesach ahi ta chu. Shabbat kichai chai le, Pesach hung lut pai ding ahi ta, hijeh chun kigin dan, kigon dan ho jouse chu, houin a ahung phasah pi sei ta, va jo teng le ipi ham. Avrechim hon jong mun tamtah sei tau chu. Tulai, i Pathen vangboh jal a shiur pe hung tam ta. Sderot kiu hilou, Tzafon langa jong ijat ham khat le ni ham hung kipedoh thei ta. Ta shiur meme hilou, Yalkut Yosef hoi ta in sima. Yalkut Yosef dungjui a hoi ta hung che thei ijat ham khat hung um ta chu, siyata dishmaya len tah in nei uve chu. Ahi chu ipi jeh ham tia lhangpi a, de, halakha dan le molpa kitat to ding, kikal to ding, um behseh talou ahi chu, atamjon Yalkut Yosef ahin chepi phat na ahi na. Pathen jong chu vangboh khat ichan nau a kala ahi chu, hijeh chun alhangpi a Avrech hon jong chiva jong print jong abol tauva. Kigin ding dan aning a kah jouse chu. Kho dang dang a jong chu amahon akiprint thei ding uva chu, a PDF a koidoh hile kilom a na. Khel lou ahile. Achu, alhangpi a halakha lang chu kahin hasei talou ding chu kin. Ipi jeh ham tile amaho sei chu kanganse ding ahi ta chu. Isei jongle thakhat khat ngan hi ding ahi ta chu. Ahinla, thil khohtah khat chu ipi ham tia ahile. Shabbat hung lhung ding, Shabbat ni a chu changlhah neh thei ham neh thei lou ham chu hi ahi chu. Alhangpi neh thei ahi chu. Alhangpi chu neh thei hi a, ahinla, a problem pa chu iti chan ham ti ahi chu. Iti chan ham ti hi a. Hiche iti chan ahi pa chu calculate nabol u ngai ta chu. Kin alhangpi a chu masa chunga jong chu ana kitoh a. Hiche va chu ipi ham, 10, 15 lah vel ahi chu. 10, 15 lah vel a chu kine man lou chu. Sanga chu miuchat ahi thei a, eihon jong hiche va bit kine sena 6:30 lah vel a ipat thei uva le, 6 lah vel a ipat, ima pat uva ahile. Ane man ho, ane nom ho dinga chu neh thei mama ahi chu. Alap ma ahile, a timing pa chu na. Alap ma ahile. Ala Seuda Shlishit chu vadai asur ahi ta chu. Phali talou ahi chu. Achu khat khat nin ipi ham. Shabbat ni le changlhah neh thei hi. Kichai jeng, iti chan ham a hagdara pa pe lou uva ahile mipi chun, injo le a timing kichai hun a chu, an neh kha thei chu, chametz ni a pang ding ahi ta chu. Ajo teng le ipi ham, Seuda Shlishit deh deh vadai, asur ahi ta chu, nakoma namu talou ding ahi chu. Achu, isei pau chu, hinge changlhah neh nom hon ne tave ta khoh lou ahi chu. A problem pa chu chapang nei ho, chapang tamtah nei ho chun, iti sei ding, changlhah neh teng le piruri mi aning kah tamtah um nom a chu, pita ham, mang u hen iti uve chu. Arav te ho na, ipi jeh ham kithe ja lou ahi chu. Alangkhat a chun a pita chu mang ding hijongle, alangkhat langa chu problem um na, chapang ho mi asuhthang thei, aning a kah a, achapang alang nei ho dinga chu, aning kah a kai, gasep lele thei um kit thei nalai chu. Hijeh chu, a timing kikah chu hoitah thengsen a um ding ahi jeh chu. Hinge, iman tah le kitup tah man ding. Table pa hoitah suhtheng kigot ngai chu. Avel a, pirurim hile ipi ahal aum louna dinga. Khat hi a. Anina sita nina isei pau chu, vadai tah kichu recommend kabol pen ahi chu, hoi kasah pen ahi chu, matcha ragil ham ahilou le, matcha kaseh ham ahilou le, matcha kam khat nalah uva. Ipi ham, nadi uva, nadi nem uva ajo teng le, atui a, nadi uva, atui a hoitah a di a, ajo teng le kan ding na. Hiche chun atam pa suhmang ahi chu. Tele vadai tah chu ipi ham, hamotzi jong isei thei tau, boi talou. Ajo teng le piruri lechem a kona, chametz a kona jong, boina um talou ahi chu pa chu. Achu, min, ama aman dinga convenient pa chu akilah ding hita chu, chu va chu. Chi bol tete ding tina umlou pi chu. Kei chun kei le dei kasei, kadeisah pen chu ipi ham tile, matcha raka lang, matcha kasa langkhat langa chu. Nadi a nahile, asa pa hijongle, atui lah chu thum dan chu, minute 10 ham tabang, nadi a nahijongle, ajop lut mama ding ahi ta chu. Hoitah atui hoitah nakoi a, apheng pa chu. Nakoi a hile, ajop lut chu teng le nakan a nahile chun chu. Vadai tah a, atam jouse chu, atui in asuhmang tei ding ahi ta chu, langkhat langa. Hichu in tin, tun, chi leu hen. Anose pa hi ihet ding u chu tuchung hi. Shabbat toh kut hung kijom ahi jeh a chu mi, insung a hi iheimil thei u thil khat um ahi chu. Alhangpi a chu halakha ho kigin ding dan ho, Hagala bol ding, Libun bol ding, aning kah ho chu chang Rachamim ho jih ta. I print tah uva insung a kikoi uva, eipao a kijih ding a, asip uva, pasut ahi chu. Ti thei ta chu. Kigin ding dan ho jong, Avrechim a shiur a nei tau chu, tang themkhat isei tauva na. Ahinla a problem khat chu ipi ham tile hitabang hi, dinmun ahung lhun teng ahile het ding a chu Chazal in asei chu ipi ham tile, mihing in, ahina thei chan a Erev Shabbat, ahilou le, Erev Chag, ti ho chu, Erev Shabbat hung kigon ding u, Erev Chag Shabbat hi pei kit ahi ta chu. Erev Chag pa chu Shabbat i lut pei diu jeh a chu. Ipi ham, i khat na dinga kigon na di ho jong chu. Motsei jou teng le bou te bol ho Seder na bol pan ding ahi ta chu. Motsei ti chu i khat jou teng le mi, Bein Hashmashot kichai jou teng le. Khat khat chu nei le, akino val a hile, mishpacha tam hile, Bein Hashmashot sunga jong le, Hakhel a bol u ahi chu. Kigin na dinga thil ho, Seder bol na dinga chu. Achu Seder, Shabbat ni na bol ahi chu, Shabbat ni na bol a hi, Shabbat ni dinga ipi ham, Yom Tov a, Seder gung, thil gung a na um ta, achu dei um lou ahi chu. Achu, ahin thei chana chu a kona kiven ding. Ahinla sanga khoh jo khat chu ipi ham tia ahile. Mi tamtah a kona להתעלם, amang doh khat um ji ahi chu. Ipi ham tia ahile, tu chung di di chu sei bang uva, רצף ahi chu. Erev Shabbat ding, Shabbat ding, Yom Tov pei ding ahi chu. Hapta kit na pat a khu Yom Sheni a pat a khu kigin pan ngai ta chu. Ahin thei chana. Ahilou, ibola kasei ham tile, in Seder bol ding, Chametz hol ding, aning kah ho jouse hung kisuboi lou ni ta, thil ho jouse Seder kibol doh ding, kisutheng, su ngai chu. Ready made sa hung kigot ding, cho ding hung kiban cho doh ding, freezer kikoi ngai chu. Ipi jeh ham tile Chazal in sei banga, ahin thei chana Shabbat pa chu kipah tah a lamto ding ahi chu. Yom Tov jong kipah tah a lamto ding ahi chu. Khat khat chu kinopsa u ahi chu. Kinopsa jeh a ipi ham Shabbat kon teng le, ipi ham Erev teng le. Kino tah a, an hon uva, kino tah a bazar kai toh, an hon toh, an kop teng u le. Nupa kikah a kinahna pa hung peng doh thei chu. Hia chu, Chametz a kona ha ve nai kiven ding u, achaina teng le Chametz sanga khoh jo insunga i halvam kit diu ahi chu. Hia chu, ipi ham tile, Chametz sanga Chametz jo chu insung shalom bayit pa suhkeh ding chu kiven masat ngai chu chu, tarut hung hi diu ta chu, ami jouse. Anumei jong apasal jong natong cheh kihi, langkhat langa kigon dan toh, aning kah toh, kinoto louna dinga chu. Ahin thei chana, ha gona kigona, Erev ni le, lhamong tah a um phot ngai ta chu. An kihon ding, ready made sa um kigot ngai ta chu. Chu chu. Achu, hiche hung umna dinga chu ipi ngai ham tia ahile, hakhana pa hi ahi chu. Mihing in hakhana, example, sa hen lang, matcha hen lang, piang chohdoh ding, jouse na kichohdoh ding, akon teng le Erev ni le Charoset hol in gal hile chun. Hithei talou ahi chu. Jole, kinahna jong aning kah a potdoh thei ta chu. Khat khat jong, iti na kimagin mo jong aning kah a jong le, na lungsunga na Chametz pa joh chu hung pungdoh ding chu, mit a mu thei lou, mit a mu thei pa chu, mit a mu thei lou pa chu, na loi khat chunga na ga lunghan ding jong chu, jong chu dei um lou chu. Achu ipi ham, amasa pen a het ding a chu, hakhana pa, ahi, Seder a dinga hin, ahi sa kigon ding, Shabbat na dinga, ready made sa. Matcha ho jong chu akang ding hon, ahi ding bang ta a. Tui a di sa kikoi di kan ding, ready made sa kikoi ngai ta chu. Enjoy sei bang a lechem chu nemo hi nailou chu. A timeline pan a phat nalai a nahi le na. Nemo hi nailou ijeh jongle. Isei bang uva chu. Ane di hon jong, matah a neh ding u gangchal a. Birkhat Mazon sei uva. Suhtheng gang u ngai chu. Achu, khat sei ing katin hileng. Thusim khat. Rabbi, Europe a Rabbi, amin nang kahet talou pi. A Rav pa hin, Gatvot a um ahi chu lekhabu, Gatvot a. Ipi ti tam tile, a Rav pa hi, kum cheng le, ahin thei chan a ipi ham, Pesach a dinga hi Shmura matcha pa hi, kigingsa um tete ahi chu. Tua hi hoi vangpha uva kigin ngailou a Rav pa na kana Rav min a hi kichi uva kakichoh uva Shmura matcha ready made sa. Kilah uva na vai ta chu langkhat langa. Mi mohon an at uva pat na hoitah a ven uva an tu uva pat na gun ate ate le hoitah a an vettup chat uva an kikoi uva an he uva. Ready made sa hoitah kiging uva chu. Het ding u chu. Ahile, Pesach kon ta khutdoh khat hunga Arabadin koma Pesach manna ding kanei tapouve, matcha kanei hih uve ti chu. Hiphat na Arabadin akimei ahile almirah sunga matcha hoitah kichun tup amu ahi chu. Alah a, apeh ta chu. Apeh a khat pan toda rabba ta kiti ta chu. Chomkhat jou a hung kigel le, a Rav pan hoitah a special tah a ana kikoi jing hi ahi chu. Pesach a neh ding mong mong a tuma kikoi, apeh doh het phat na tija val ta. Seidoh tura Shamash pa kou a, gangchel in matcha dang khat galan lang koi ne, ahi chu Rav pa chu mi kape doh tai ti chu. Thipchan a matcha chu la a, akoi le nge nga achunpi a koi ahi chu. Ahile, aneh tau. Chol HaMoed sunga hi, Pesach sunga hi, nupa ni hung kiboi a, Rav pa koma hung lhai lut lhon ta. Rav, kum changa shmura matcha hi nathei chana kivenga hinkho kamana shmura matcha kaneh tete hin. Tuchung kajinun ka shmura matcha jouse, ipi lopi ham, asuhchat ve tai te chu. Hia chu kakiboi hon a, kinah lo hon a nakoma kahung hon ahi. A Rav pan, shamash pa ka Rabbanit nu chu hin kou tete chu. A Rabbanit nu hung phat na, ka matcha chu ipi nalo hon ham, sei hon tang ati le. A Rabbanit nahet, na matcha chu kahe te chu, seipeh in ati chu thusim. Achu Rabbanit nu khat teni koma chu seipeh chu. A Rav pan shmura matcha hoitah kiveng tah koi jing pa chu kana johdoh kha, mi, Pesach manna ding matcha nei talou um phat na kana pehdoh ahi te chu, matcha ragil kahi sa. Kana pehdoh kahet lou hi te chu. Anunga kana hetdoh phat na chu, ragil a kakoi hon na, shmura pa chu kaseidoh hon talou hi te chu. A Rav pan khat pa kana het tam te chu. Shmura matcha hoitah halakha kajui ana ta, naji toh nakinah a nahile. Shmura matcha naman lou pi ma kanat na. Shmira la atheng pen le ahoi pen a chu naji toh nakikah shalom bayit pa chu thupi kin jong ragil kaneh ahi te chu. Nidanga shmura matcha ngan kaneh hin. Tuchung ragil kaneh kahet ahi te chu ahinla. Ragil kaneh a ka shmura matcha pa man ja kaji toh kakinah a. Ipi ham akanat na, a Pesach environment jouse nasuhset ta chu la. A value ipi a um. Hia chu, chametz iti teng ahile, a chametz pa chu ipi ham. I govam tau chu, govam jong le i sunga hi chametz um nalai chu. Hia chu, Chazal in chametz kiti pa chu ipi toh tekah, chametz nati teng ahile, Chazal in sei chu, chametz chu, shior toh, shior chu apom thei, na. Chametz kiti chu. Chazal hung a Chazal in sei chu. Matcha iti neh ding ham ti chu. Hasidim hon. Matcha iti neh ding ham tile, Rabbi Menachem Mendel Mikozh toh le. Matcha hung, aneh dan het uvam. Chametz a chet chu, akeng jep bong leu chun matcha ahi ti chu. Ahi jep jeh nei, chet toh mem toh tzadi ahi chu. Chet chu, akeng na jep bong le, he su ahi ta chu. Hiam. He su ahile na gol toh le matcha ahi chu. Hichun ipi ham tile na lungsunga na kiletsahna pa chu shvira pa na khat keh ngai chu. Hichu Pesach a dinga a meser lentah ahi chu. Ipi jeh ham, kin tu chunga henge lekha hasima kasim ding, hoitah kavet ding, poskim ho vetna thei chan kavet ding, strict tah kaman kigot ding. Kaji chun poskim ho hetlou mai thei chu. Hiam. Parshanim ho poskim ho aning kana hetlou ding, ahinla. Tabang thil chu hetman lou kahung soh ta ahile. Nanga dinga nisayon lentah ahi ta chu, ipi jeh ham, na hakhana jouse chu, chikchek a mang ding ong, hetman lou kah, hilou ahi chu, kunia het ong, hiche chu nanga dinga, na matcha dihtah pa chu na ven lam na ven ham ti kivetna hi mai thei chu. Hia chu kasei chu ahi chu, kigin masat angai kati chu Pesach ma, kiging sam ding, kigong sam ding, lhamong tah um ding, Shabbat lungmong tah la lut ding jong le kut jong lungmong tah lut kigot ngai chu. Kino the thua hung um teng le, kinahna hat nom ahi chu. Ipi jeh ham, Chazal in sei chu, yetzer hara chu, Shabbat hung lut kon le ahat dehset ne ti chu. Adehset na, minute 30 tabang Shabbat hung lut kon a ho, khoh dehset na ahi chu. Hiti a chu, hiti masanga chu, hakhana jouse ready made sa kikoi ding, kigong sam ding chu. Ahinla, kei tzadik kahin yetzer hara toh kakidin te nom e, kakivet lhah nom e natiu le chun chu thu chom ahi chu. Ahinla, koima chan ti chu jou hih ve ta, phapen chu, kilungtoh tah a Shabbat man ding, kilungtoh tah a, khat, Pesach man pa chu thupi pen ahi chu tun. Aban cheh leu hen. Itin aman ding ham, kipah tah a naman ngai chu, ושמחת בחגך, ti chu. Na kut sunga na kipah ngai chu. ושמחת בחגך chu iti kiup nabol ding, langkhat langa chu Chazal in sei chu naji jong numei ho jong akipana ding dol na peh na kipah sah ding. Pasal ho, chapang ho jong akipana chapang ho mithai, egozim ho kipah ahi chu. Chopi akipah sah ante chu. Numei ho chu taksi ti ma hilou a le ipi ham kipah ahi chu. La pen chopi kipah thilpha ahi chu. Nanga la. Nanga la. Ei apa chu ipi ham. Iji ichate kipa kona kipa dan het kigot ngai chu. Iji ichate kipa sah a jong kipa kigot ngai chu chu. Alhangpi a chu, Rachem in hoitah in koi ta chu, hakhana bol dan ning kah ho. Ham, alekha na kila tauva. Ve ve nang hilou chun ipi namu ve. Adon ding ho jong min a list a koi lha, na koi lha pi ta. Chu alim gei gei a. Chi don thei, chi don thei lou. Chang chu akipal lhum le chun chu. Sei ji um lou ta. Ahinla, kasei nom pa chu ipi ham tia hile. Vesamachta bechagecha, nakut sunga nakipa ding ti chu. Kut sunga kipa ding dan pa chu tun, Rabbi Shmuel K. Menikolsberg. Rabbi lentah ahi chu, Baal Shem Tov Kadosh student lah a khat ahi chu. Rabbi Shmuel K. Menikolsberg hin a student ho toh nikhat, ijeh kasei man khat, ama thusim veve khat in sei katin hile. Nikolsberg muna hi, ipi ham, Chief Rabbi ahin lhen ding uva hi. Ama jong khat ahi chu. Hachu ama jong gache a, alah ding uva hi, ipi ti tam tile, a shiur peh ho hi, ahet thei lou ahi chu. Hahsa sa ahi chu. Hiche lah a khat chu ipi ham tile, Nikolsberg muna hi Rabbi, Chief Rabbi hung kikhel teng ahile, a Rav pa hin dan thah khat asem a, hiche dan thah mipin ajui ding pa chu, banga tah jiu ahi chu. A Rav pa hung lhun un ahi, Rav nangin ipi natah ding ham ti chu, ipi napolut be mipi ho khantouna thei dinga ipi, koi le koi le hon apha dem ti chu. A Rav pa lungkham hih uvin jing le namu diu ve ti chu. Ajinga hung lut le ipi mu ve, Aseret Hadibarot, Ten Commandment atah peh chu. Chu khu jui phot uvin e ti chu. Kei hap be angai poi, chu khu jui phot uvin najo teng le kin hap be nang. Chu chu khat ahi chu. Ahile, ipi ti tam tia hile, ama hin, athusim nahetna dinga kahin seipeh u ahi. Apinkhompi na Rabbi Pinchas Mihorowitz kiti chu. Ucha hon a, anu hin, kun cheng le kasei chu. Anu hi, kum lhung le lhunga kap thei chu. Khan khan sei le, akap che ti diu hilou chu. Ibola kap jing ham tia hile, achate ni nei a, pasal ni khat in, Birkat Hamazon aman kha lou. Khat in, jingkah kitho teng le, Al Netilat Yadayim pa sei kha lou. Khutsilna nei kha lou. A reason pa chu ipi jeh ham tia hile, Rabbi Shmuel K. Menikolsberg chu, imu kha behseh lou ahi chu. Avodat Hashem hoitah kipe, alhangpi chu pung makhai kal imu ji lou tina ahi chu. Lhangpi a dang jouse chu Avodat Hashem taona le Torah apehdoh jeng tina ahi chu. Hia chu khut asil ngai lou ahi chu. Ahinla khat hile Rabbi Pinchas Mihorowitz ahile, ana neh ahile, kazait lhing ngai lou ahi chu. Chu chu, achu milen insung hiu tina ahi chu. Koima taphot in amo phah thei insung hilou tina ahi chu. Halevai hon chang thei le hon thil hoitah ahi chu. Achu, ipi ham nikhat, hitia um phat na chu, a Rav pa hunga, Rabbi Elimelech Milizens. Hile kilom e, Baal Shem Tov katin, Rabbi Elimelech Milizens hunga, ahung seipeh chu. Hoitah nikhat in lang Avodat Hashem pa hi ahat ne ahoi ahin lai ipi ham. Nei khat pa hi, natahsa kingailu dom in e ti chu. Khatvei beh an hoitah ne ne ti chu. Khatvei beh nomtah in imu ne ti chu. Achu khatvei nomtah imu na hile, ipi ti tai. Ajinga taona ahin man uva, Az Yashir Moshe ahin sah le. Ama kiu hilou, akimvel a, amipi ho jeng jong chu. Hitla vut anei val uva, twipi san kan dan a kigel uva, avon uva, ajip tou jeng u ahi chu. Hichan chu Rama phah phah u ahi chu. Achu, in vet ahile, a Rav pan, Simcha kiti chu ipi ham ti chu. Chu kasei nom jeh a, ama hina pa kahin seipeh masat u ahi chu. Achu, aman sei chu. Nikhat asem pet uva, matcha asem u ahi chu student ho toh. Matcha asem u chu ahin sem chai chai uva hi, a student ho lah a khat hi. Kipah tah a matcha ahin kisem chai chu ahin kichoi a hung potdoh. Kipah tah a. Ahile ama jong hin thanom tah a asem ahi chu. Halakha jouse mehudar ahina thei chan, ahoina thei chan pen a dinga, pen a asem ahi chu. A Rav pa asem chai a hung potdoh ahile, a khasit pa chu kipah tah a matcha ahin kichoi a ahin sem pa kipah tah a hung potdoh chu amu phat na a Rav pan. Khongai te rega, khongai te. Thil khat nakoma kasei nom um e ti. A student pa Rav ipi ong ti. Matcha chu ikilheh thei ding ham ti ahi chu. Kei a kin a nanga chu kei nin pi ti. A student pa mi oi. Sei ding hetlou chu a Rav pa matcha ma chan ni chu kipah behseh na. A matcha chu pe a Rav pa chu kil ama ong kipah tah chi ta. Ana nunga a Rav pa doh ji. Iti nangin mehudar tah hoitah a nasem, kipah tah a nasem chu. Thanom tah a nasem pa chu itile na student pa toh nalheh thei ham ti chu. Lo. Kavetna kahile aman matcha asem pet na hitla vut na thanom tah a asem pa chu. Hiche level kipana pa chu kin kasem pet in kanei e ti chu. Halakha kaboi val e ti chu. Achu hiche kipana pa chu kadei ahi ti chu. Achu ihet diu chu ipi ham tile, Vesamachta bechagecha, kipah tah a hinkho man ding tina ahi chu. Kut sunga chu. Kina kibou thil tamtah hung potdoh ding ho a kona kiven pa chu, chu athupi pen hi ahi chu. Mi tamtah in, a kut pa chu mehudar tah man ding atup uva, achaina teng le mehudar a man tah sanga, Seder sung sia jong, amit sih langa kive a, aning a to a, ipi ham, Birkat Hamazon jong seituh thei lou a um thei chu thil hoi hilou ahi chu. Hia chu kasei chu, halakha chu Avrechim hon sei tau chu. Tunia kin halakha pa chu kangansi jeng ahi ta chu. Kasei banga Pathen vangboh jal a tulai halakha sei thei jong avrek tamtah inei tau. Amun amun a, mun ijat ham khat a, mo penpen ho hitalou. Ahi ding dol tah a, sei thei ho. Hoitah a min Yalkut Yosef, Poskim ho, Rishonim a pat a Cholim chan kan vetna hoitah sei thei um tah. Kakipah e chu, ipi jeh inem tunia ijat ham khat a shiur kangai chu kin jong. Mo a kaleng a, hana, ichan a nom tau. 2013 la chu ve vin lang le chun ua, mana se ha jong chu kachang se kahi tabang ahi chu. Umlou ahi chu. Tai vena hile mun tina mi fucha che ta chu shiur e Torah pa Israel sunga jong. Kipa um dan chu. Hichun ipi ivetsah nom uve. Ilhei tou tauve tina ahi chu. Ahivang sanga chu hal hei tou be kigot ngai nalai chu. A chu, vele han, thil neo khat kan sei nom khat, thil hoitah khat, Pesach toh kisai a kan sei dei chu. Baruch ta hom sia kon ni vit lo. Pesach toh kisai a. Tai, chu kan sei ding ahi nga, eiho web page thu bou chu jo le, thil dang a kong, khat, Pesach thu a chu kong tha chu kit, pei kit dei chu. Ahivang akisam kai, akidang kasa ja kan sei chu. Lekha kan jihna chu, Manasseh Barabasi, lekha pa, Manipur a Judaism hung kipat dan pa thusim phasapi kana jih uva ahi chu. Ana kijihna upa ho, ahing nalai tu chan ahing nalai ho, a in chan u ga kipha a, ga kidong a, hoitah a, aboi lou hel dinga kijihna ahi chu. Ahi chu a, akijih la khat chu April 21, 1976. Chu chu eiho Bnei Menashe te la Torah hung lut masatna ahi chu. Pu Thangkholun Bombay ga chia hung kile a Torah ahin polut chu. Chun chat chu ahi chu, ahile, hiche ni chat chu intermediate Passover sung hi ahi chu. Hung lhun a lop niu chu. Hichu alhangpi a tulai a mun tina lekha ivetna hile, Bnei Menashe te la a Judaism pa ribat hung thah pen kiti chu in thah kisan nau, iva mang jou nung uva abul hung kipatna ahi chu. Ahile, kin kajihna chu ita chu ka koidoh phot ahi chu. U Miriam hi, U Miriam toh Doctor Samra jinu hi, ama jong, na recollection pa najih thei cha hin jih nin ta. Peh ni tabang, peh thum tabang kapeh doh uve chu. Ama nan jihna khu, achaina khu, kidang tah khat, khat vin a chu kamudoh jeh a kan sei chu. Kin jong kasei lou chu ama jih ahi chu. Kavana kei lama nan jih khat khu, thil hoitah khat najih doh chu. I hoitah calculate nabol chu hi dia na. Kei lou hiche, ahung lhun kalo, akilop ni chat chu. Thil kidang tah chu ipi ham itile, pu pa te Am Israel te, Egypt a kona hung potdoh chu Pesach a hung potdoh ahin. Hiche nia tarik, April 21, 76 kum tarik pa chu 21 nam kahet chin tah thah vet kit ngai, alekhabu thah vet kit ngai chu. Hiche ni chat ahung lhun, kalop niu chu, ipu ipa ten Egypt a kona hung potdoh a twipi akan niu, Hebrew calendar toh kitoh chet ne te chu. Twipi san akan niu toh. Haja thil hoi jouse in vetna hile ipi ham, stam a thil chi lou pi chu. Pathen in thil ahin gon history pa hi iti sei ding ham, thil loupi tah khat ahi chu. Hia chu, henge, ihon ihet ding u chu ipi ham tia hile, abul kipat til uva chu alhangpi a chu Sefer Torah kou jongle, akhut a kou ngam lou chu, ana songkhol a khut ahet uva kou tho chu. Ahivanga tuni nikho a ichan lhung tang, avrek ijat um tang. Sap tang o. Hia chu hung kipat uva, tuni idinmun u toh ve leu hen. Mile ijat ichop u tam. Hodu la Hashem, ti thei ta chu. Ahivanga, asei thei lou itam nalai u chu. Ibol asei thei lou ham, ta kasei nom pa chu. Ilungsung uva chametz tam behseh nai chu. Problem pa. Ipi chametz ham. Hoilai khoa ve leu chun, avrek rechini tah hoitah khat hung kitundoh ahile, adem ding chu ahen upa ho kipan pei jeng ahi chu. A problem pa. Oho. Eiho khosunga Torah jil khat hung umin, ni hung umin. Hoitah le odot bol a sot tou ngai e ti um talou ahi chu. Torah jil le kihetsah jeng ti. Nahet le sei tang o nangin. Nahet le sei thei lou, koi sa min adom nahet lou, min shiur apeh le hoilai chu namah la. Kipapi tang. dom tou tang, Baruch Hashem, sheyesh lanu avrech kaze ti tang. Ahivang, kamu a chu um thei lou chu. Ipi jeh inem. Sem til a Pathen in thil ahin sem in chun, ti chu. Masechet Berachot a kinelna um ahi chu. Hon lei lai sunga theiga jouse nane thei ding u. Alai etz hadat pa hon nane lou ding ati chu. Etz hadat, ipi ham etz hadat chu. Ipi ham etz hadat, hadat chu ipi ham. Thil hetkhen theina tina ahi chu. Ahile thil hetkhen theina understanding pa chu etz hadat pa chu ahoi lou a Pathen in neh dinga phal lou a ahile eihon. Motzei Shabbat teng le Arvit na khu Amidah sunga ata chonen le da'at tai bol a da'at pa i thum kit u. Understanding pa. Eihon i thum da pha chu la. Angai het ding u chu ipi ham ti ahile thil hoi hi ahi chu. Ahinla. Adam Harishon chun a command chivui pa chu Pathen a kona anga lou ahi chu. Neh ding ti pa chu. Ahi chu, athei chu min ta nai lou hi ti chu. Erev Shabbat nia kisem, Erev Shabbat nia chonse pei hi ti chu. Hilou ham. Chazal in. Ahile, chonset phat na chu Gan Eden a pat na la doh lai thei nai lou a, khongai phot u ahi chu hilou ham. Shabbat kichai a, Gan Eden a pat na la doh le, ipi ham, khu thim ta chu. Hilou ham. Hua chu song le song go na ipi ham, mei hung pot dan. An jil doh chi a chu, Borei Morei Ha'etz i sei nau, chong chu i tin u i vet u, a reason khat ihi ti nau, chu hi ahi chu. Ahile tua i question u chu, etz hadat pa chu aphalou hile, Pathen bol a sem la. Sem da ta ta la. Sem ngai ong. Langkhat langa chu Pathen in, khotona nei, khotona lhingsetna nei Pathen ahi jeh a chu, amite a thilsem ho hi reward apeh nom ahi chu kipaman. Kipaman peh na dinga test ngai chu. Yo, ta na mo pi thei lou chu. Chu matanat chinam pa chu dei um lou hi chu. Free a thil kipe chu dei um lou chu. Na thak a nga na lo doh ngai chu. Chazal in ipi sei. Chazal hon, jachatna chang lha ti uve chu. Ipi ham tile, lhagao kiti chu le, kiseh kavod koma um lai sung sea chu. Enge ziv haShechina nopsahna mu chu. Ahinla atohdoh um lou chu. Tohdoh bei hila neh pa chu nopsahna nei chu thilpha hila chu Pathen in. Chen lang ga kiphatep phot in. Hung pa sin lang ajo teng le natoh ga hung kisan in. Jachatna um talou hel inte chu. Nechama de kisufa kiti chu. Achu ipi ham, hunga lhagao chu chiva hi, patepna hung dinga, patepna kona, ahung dindoh jou a Pathen deilam tah Torah le mitzvot a kidei teng ahile. Hilai leiset pa dalhah teng ahile, alhagao a dinga jachat um talou chu, matana pa kisan ding pa chu, aloman pa kisan. Chuna dinga chu khotona dihtah nei Pathen chun, loman kakisan inte chu. Achu, Adam Harishon nei hin kitheiga pa chun, pi ahi chu, command khat bou hin alai chu. Ahinla ihet ding u chu, hiche theiga pa chu itobang ham ti chu. Etz Hamavon, anjo le kan sei dia na, etz hadat chu. Chazal in sei chu ipi ham ti ahile, etz hadat chu version thum lang um ahi chu. Eihon, neo laiya film ivetsah uva, Adam apple anehsah ho hilou ahi chu. Jao phalou ahi chu hilou. Masechet Berachot in sei chu, amasapen a de'ah khat um a, de'ah khat nan sei chu, chita ahi ti chu. Ibola chita ahi chapang in, henu hepan ti thei phat khu chita neh pan ti chu. Thil hetkhen theina hung lut pan ahi ti chu. Hia chu chita ahi ti chu. Khat hunga anavim ahi ti chu. Ahile, ibola anavim ti chu, ibola anavim ti the, a reason pa chu. Athei chu Pathen in chu khun aneh lou ding tia vetsah ahi a chu, amu jeh a chu, aneh a le thei lou ding chu. Hia chu atui a meh lha tho, atui api hin. Hia chu, hitobang a neh thei ding chu anavim hi grape ahi ti chu. Atui pa meh lha tha, ameh lha sa, donsa ahi ti chu. Hiche ho dinga chu ipi ham ti ahile, Noah hun lai, Noah kin ibola, lengpi lei kha kha la bol, ahi chu Adam Harishon kipal hu nai a chu, chu tikkun abol nom hi ahi chu. Ahivanga kitang lhai chu ma. Hilou. Ahile, aban pa ipi hung um am ti ahile, a de'ah thumna chun, etrog ahi ti chu. Hilou. A chu, thum lang um ahi chu. Ahile, ahoi chu pen chu hiti tang, machloket, Ben Ish Chai ngam, Ben Ish Chai in, kinel khat cha um ahi ti chu. Athei phung chu khat ahin, ahinla, atheiga pa chu, atui dan chu hiche jat pa chu anei ahi ti chu. Chita jong anei, ipi ham, anavim jong anei, ajole ipi ham, etrog anei ahi ti chu. Hicheng chu atuina pa chu kigom ahi bou ve ti chu sunga. Ahile. Tu vele, Etz Hadat chu ipi ham, chu isei nom pa, a chu lang chu hung lut roi chu. Etz Hadat pa chu in vena ahile. Chazal in sei chu ipi ham tile. Chametz kiti hi apom thei ahi chu. Lam. Apom thei chu. Sheor kiti chu apom thei. Sheor toh chametz pa chu gematria ila ahile. Etz Hadat toh kibang chet ahi chu. Ahile Etz Hadat chu ipi ham. Thilai khanthei na thingphung, nahin kiti thingphung pa chu ahi chu. Hutile chametz toh Sheor chu nagom a nahile. Etz Hadat toh kibang e nati ahile. Injo langa dia sei ho. Khita he ti ho chu. Hung kitoh kit ahi chu ilo ham. Ahile isei nom pau chu ipi ham ti ahile, kei kasei nom pa chu. Apom thei kiti chu, ipi bola Pesach sunga chu apom thei pa ineh lou ahi. Ahi chu, Yetzer Hara pa vetsah ahi chu kiletsahna pa. Hiche kiletsahna pa chu suhlhah ding ahi chu. Hia chu, cholso lou chang lhah pa chu ineh u ahi chu. Matzah pa chu. Hia chu atam pa nahet tete ngai chu. Atam pa lehargish nabol ngai chu. Ahi chu, ipi jeh a, eiti a chu tu chunga hung pe ahi, Shabbat toh kitut dia, matzah chu atam nahet ngai, atam nahet le, Shabbat ni le chun, Shabbat jou le Pesach hung lut pai dia, ahile Shabbat ma matzah ni le atam nahet ta, ipi ti ta, atam nasuhmang ngai ati chu. Nahet ta. Ibola atam nasuhmang ngai ati ahi. Atam asuhmang ngaina pa chu ipi jeh ahi. Ahi chu atam pa het ding, kiti atam asuhmang ngaina pa chu. Atam chu Pesach ma te phal lou ahi chu atam het lou ding ahi chu. Pesach ma naneh ding pa atam suhmang inte chu. A tu hiam khat a din lang, tu a din lang jo kanin inte chu. Hiti ta. Ahinla, cha halakha nosefet khat hung potdoh, ipi ham ti ahile. Matzah chu aha kisuh talou hon, ne di tale. Lam pulen nang tabang kei tabang. Ha kibotdoh ta jang gup lang. Ani a um thei behseh talou ahi chu. Hiche ho chun val tho tale, ipi ti dem ti chu. Yatsa am tile, yatsa ahi chu. Ahinla. Maror ahile, nalhai ding het ngai chu. Amerurut pa na. Divrei Chaim a chan sun laiya, ipi ti tam ti ahile, Arav pa koma, a lungs pa hi kisuh talou chu aumna position doctor ho koma chele, he, a position kisuh te te chu. Nahin sot tu tapoi gangchel in na inkote kom kile ne te chu, ama chu khu a thi kigu ta chu. Mu kisuh ta he te chu, chuphat na Divrei Chaim a chan koma chele, Arav pan, Pesach hung lhung ding hita, maror chu damtheina ahi ati pi. Maror damtheina, helou chu tov, hung kile in a, ahung khut, seder an man, maror an neh ding ko hung khut, ahung khut, ahung khohset phat na kathi ding jong le thi tang kati a, Arav pan maror, mitzvah damtheina ahi ti pa kayam, mitzvah maror beh kasuhbulhit angai a ta kama dimap a hatna, lhai thoi, lhai tho le. Sunglutna pan a sa khut chu ta chu tanglou hela. Se jeng ahi ta chu, thimil doh ahi ta chu. Ahung khahdoh le damset. Ajing a doctor ho koma chele ipi ti tai. A lungs pa chu aumna mun a ana um tai. Chu Arav pan sei chu damtheina, ti ama dinga damtheina ta bai. Ipi ham ti ahile ta chu, matzah pa chu thalut leu hen. Henge in jong asei pau chu, a ingredient thakhat hi, ahivanga, ipi ham minute 18 na valsah le, ipi ti tai. Chametz soh ding hi jeng na. 18 lhin lou le, matzah hi kit ding. Ahile, iti ahile, a ingredient amoi ta bon a kihal thakhat ngan chang hi ding iti ta, ichan soh thei. Ihet ding chu ipi ham ti ahile, Rabbi Manuel Bass kiti, Rav khat um a, ipi na siam ti le man. Matzah kiti chu thilpha Yetzer Hatov avetsah ahi ti taute. Na, chametz chun Yetzer Hara avetsah ahi ti chu. Ahile khuti hile, matzah chun Yetzer Hatov avetsah ahi ti, kum lhung kei neh ta hi diu vang. Ibola ni sagi sung ineh uva jo teng le, ipi ham, chametz ineh kit thotho. Shlomo HaMelech in sei khat um ahi chu, ipi ham tile, thil hi kum bul tira thilpha hi, abul aphat na hile, ale in jong aphat na jui to pe ti chu, achu, akum bul tora a kum hung kisim abul patna Nisan a kipan ahi chu. Hilou ham, rabbinical dungjuia chu hile, Tishrei a kipan ahi chu. Torah nan sim teng le, lha khatna, lha nina, lha thumna ti teng le, Nisan a kipan ahi chu. Achu, Torah a kum sim pa Nisan a kipan ahi, achu kum abul kipatna chu. Apha pa na ne, aphot phot na ne hile. Kum lhung kia na nung ajui ding ati chu apha pa chun. Achu, lungdon ding hilou chu. Kasei nom pa chu ipi ham tia ahile, tun amatcha pa chu thalut leu hen. Inja seu chu, a ingredient khat ahi chu. Asim dan pa apo ta chu, ta chu, ipi ti tai. Na pomsa a, ajo a na huhna nahile, na kana nahile, kati na, na huhna nahile, apom lou ngai pi hai. Sheor toh, Chametz chu, Etz Hadat toh kibang e ti chu. Akhuti le, ihet ding u chu. Pesach sunga chu Chametz toh, mit a mu thei Chametz toh, Sheor bou a kiven ding hilou ahi chu. Ikiven na ding u chu adang khat um ahi chu, Etz Hadat pa chu. Etz Hadat chu ipi ham? Hetkhel theina thingphung chu ahi chu. Injai doh chu. Pathen in thilpha hilou ahile ibola akoi. Ale. Thil hetkhel theina pa chu, ase toh apha hetkhel theina pa chu, thilpha chu la, ipi bola ase ahilou ham? Answer pa chu Shabbat chu ngah doh hen lang hile, Adam Harishon chun, Shabbat chu lhung le, Shabbat thenna pa chun, Shabbat thenna environment pa chun, observe bol teng ahile, akidusha pa chu observe nei teng le theiga chu, neh thei dei tai ti chu. Aman Shabbat pa chu ngah doh lou hi ti chu. Hia chu akidusha pa chu hiding bong ta thenna hilou hia chu, phal lou hia chu. Chihna kiti amin lou ahile, thil hetkhel theina amin thei lou chu, pasul ahi chu, Chametz tabang ahi chu. Ipi jeh ham, Torah hin sim pan pa hetna hung nei nailou. Torah hiding bong ta helou hela posek dan a hung kipe ho chu. Understanding pau chu pe, nahin kiti theiga tabang ahi chu. Ipi jeh ham tia ahile poskim ho bet ase pho ta dong he nailou thum dan chu. Gemara hung phong the line khat sim te tile helou ahi vanga chu ipi ham. Ngol pen pen, ngol pen pen jeng ipi jeh ham. Dia pau understanding pau amin ngai chu. Amin lou ahile danger ahi chu. Thina ahi chu. Chu Chazal, Torah in asei. Hini tati lifnechem chaim vemavet, namasang uva hinna toh thina kakoi e, uvacharta bachaim, hinna pa kilhon in ati chu. Ipi ham hinna pa ti teng ahile, Torah jil khat jong chun, Pathen thu jil khat jong chun, athil jil pa chu, understanding pa chu mevushal, amin jou lou ahile, danger ahi chu. Thil asuhset thei tamtah hung um thei chu. Ibola poskim khan chi le hati le bola khan khan ibola chi, asur heti. Nalut ngai, nahet ngai chu ahin nianim pa. Helou hela, phal lou chu, phal chu. Mo sei sei jeng chu den a danger ahi chu. Ho kisei banga, ipi ham. Pesach sunga anchang ne chu, ipi ham alhagao kitha tabang rega khungai ti. Hoilai namu la chu chu. Kasei sei kum cheng le, Chazara kanei jing nge ngai chu chu vai. Ipi jeh ham tia ahile, khul ngai chu. Rav ten ipi sei uvam, poskim achronim lang hon ipi sei uvam, iti hil uvam, vetto ngai chu. Anchang chu iti pan a koima chan Chametz se tilou pia, Rabbi Chonen in ipi sei, Midrash a, ipi sei ham tile, Rabbi Chonen in. Mihem khat chu nadoh a, ibola anchang nane lou Pesach sunga nati a, amapa in, ajeh chu, ka minhag ahi tile, jan ti chu. Minhag ahin, najapi ding ati chu. Minhag Israel Torah ahi. Minhag pa Torah ahi chu. Ahivanga eiho minhag bong som ho chu minhag hilou pi bong get ho. Chu kisei lou pi chu. Minhag chu Torah a kona minhag um pa kasei chu. Ahile, anina chu, khat nadoh kit a ibola nane lou ham ta. Anchang chu Chametz chu la tile, mitzvah le'ochlam lefanav ti amasanga nane ding ati chu. Mitzvah ahi ati chu. Ipi jeh ham. Chametz hi poi ti a proof napeh na neh ngai chu. Acha eimi lah a, ipi ham, anchang ne ho nangho hi Chametz ne neilou ho, amasang uva nane u diu hi chu. Hichu, mitzvah ahi chu. Kei kahilou, Rabbi Yochanan ahi chu. Ipi jeh ham, Chametz so thei chu thil chi nga bou um ahi chu. Chang chi nga, Eretz, Chita, Sheora, Kusemet ti ho. Chang chi nga ho bou chu. Hiche bou chu, Chametz so thei chu. Anchang Chametz so lou ahi chu. Hia chu ipi ti ham tile tulai deh deh a. Yaakov Yosef in ningkum a asei tau chu thum dan chu. An he nau, a machine ho gei hoitah min avet tup chet na hoitah in la, kasher le Pesach an ta ahi ta chu. Problem um lou ahi chu. Na klan ho na ne thei cha hin la, khatvei nivei ven check ngai chu. Chu hin tin, tua isei nom na pa point pa chu, ipi ham tai le, Etz Hadat pa chu ahi chu. Etz Hadat ti teng ahile, thil i understanding pa, i hetna pa, amin lou teng ahile. Thil danger ahi chu, chun thil tamtah suhset ahi chu. Hia chu Adam Harishon in jong, theiga pa chu min nailou a neh kha jeh a thina neilou ahi chu. Amin phot ngai chu. Ahinla, amin a ding pa chu ipi ngai am ti chu, neokhat jep lut lou hen chu va. Khajan chu Shabbat lut man hen lang hile, Shabbat thina pa chu thei chun observe anei teng ahile, theng ding ahi ti chu. Min ding ahi ti chu. I thina pa hi ding bang tah a, i chihna pa, understanding pa hi ding bang tah a hung thina dinga Shabbat pa chu hi ding bang tah ja ngai chu. Ahinla mi atam jon pi hai, ja sei bang uva. Chametz toh Sheor chu Gematria na la le, Etz Hadat toh kibang e ti ahi chu, ne hin kiti theiga pa toh ahi. Chametz toh Sheor pa chu apom thei kiti chu, Yetzer Hara kiletsahna, kihoithosahna pa jong chu, Etz Hadat toh thakhat ahi chu ta chu. Ipi mu e, Pesach sunga khan kihetsah ta, Halakha, Malacha ning kan sei ding hinge. Dihna ve ta hi jong jong le, aloi apai khat jona mei mei dinga Halakha sima khat, jum suna dinga bol hi ahile. Chametz nalai chu. Athil jil pa, hoi nailou ahi chu. Ipi jeh nei. Matzah kiti chu Hirut avetsah ahi chu. Freedom pa. Hirut kiti chu ipi seina ham. Ein lecha ben chorin ela mi she'osek baTorah ti chu. Free tah in khomang ben chorin kiti freedom dihtah nei a chu. Torah kidih ho ahi ti chu. Ahile. Torah kidih tah hinla ipi bola. Vikuak um teng ahile aloi apai jona mei mei dinga. Ka jo e. Wow ta. Nopsahna nei ding hi ahile. Hichu Matzah dihtah hi nailou ahi chu. Chametz um nalai chu. Hia chu ipi ham, isim teng ahile, Gemara hung kisim ma le kisim chu. Ka loipa chunga jong ka kiletsah lou ding, ama jong ka chunga kiletsah lou ding, ka loi chunga ka khat louna dinga kithum mai chu. Ipi jeh ham tile, understanding pa na Torah pa chu mitbosses hi ding banga hung umna thei dinga chu ipi ham, amasapen a hakna a kinimsahna pa ngai chu. Hia chu Matzah chun, kineosahna pa vetsah ahi chu. Chazal in ipi sei, lechem oni, mi genthei ho, ana hi ti chu changlhah. Mi genthei ho ana ti, hichu alhangpi a mi genthei chu, kiletsah ngailou ahi chu. Kiletsahna pa neilou ahi chu. Hia chu, ipi ham ti ahile, Pesach iman tau, a Pesach sunga chu, Chametz a kona kiven ding u, Chametz a chu koidoh ding u, ijo tau chu. Pesach jou le kinung cho kit diu chu. Kinung la kit diu chu lou ham. Rav te koma ga jou ding u. Avrek hon an jou pan di ta ja hapta kit na pan a. Rav pa koma ga la ding u. An jou diu ta insung a. Tum dan chu. Chametz an jou di. Chametz an jou doh vanga chu. Na lungsunga Chametz pa chu. Hefker a na koi nalai le phalou ahi chu. Na jou doh sanga khoh te khat na lungsunga um nalai chu. Kiletsahna, kihoithosahna, kiloupisahna pa chu ahina thei chana. Ni sagi sung sia notlhah kigot ngai chu. Hiche chu Chametz dihtah. Ajo teng le ipi ham, Ben Chorin dihtah hina ding adih pen chu ahi chu. Hia chu Havdalah teng le Atah Chon le Da'at. I thum ahi chu. Ipi bol in ahi. Hetkhah theina understanding pa anin lou a, ahi ding bang tah a achelhah lou ahile, mihing a dinga thina ahi chu. Hia chu mihing in, i hetna pa, i hinpi a, hinna i nei theina dinga chu, Pathen koma hathum ngai chu, understanding pa het theina dinga. Pathen koma hathum a thum ding pung ijat chan ham? 17, 18. 7, 7, 18 chan na. Minute 10 nei u chu la na. Hiche Chonen, hiche chu a purpose pa, Atah Chon le Da'at. Motzei Shabbat teng le, i haplut pau. Amidah sunga, Arvit teng le. Hia chu, Da'at kiti pa chu, thil lentah, understanding um pa chu, thil hoitah ahi chu. Ahinla, ipi ham, ahi ding bang tah a min lou ahile, danger ahi chu. Chu i hetna ding uvin, ta minute 10 i nei kah uva gangchal a kan sei ding chu. Chu i neina ding uva chu ipi ngai em tile, i sei tah chu nupa a kilungtoh tah a, kigong tah a, ready made sa preparation nei ding, kina pumpum le lhase pumpum a, mitlhi lung pum a, Shabbat lut kigot lou ding, kut lut kigot lou ding. Kigin masat ngai, hichu a first attempt a nei kigot masat te nupan. Ahi chu ipi jeh a Chazal in asei sa a chu. Erev Shabbat teng le, Yetzer Hara hat ding sene te chu. Hung hat ding a chu, hatna kigingsa um ngai chu. Kigingsa. I sunga internal, a sung langa, ipi hai, chametz pa chu, hung podoh louna dinga chu. A gingsa um ngai chu. Ahile, hiche na dinga chu ipi hai. Kan sei nom khat chu hiche va hi, thil khat kan sei ding khat um ahi chu. Neh ding chu, ipi ham ti ahile, Bina yetera nitna le'anashim ti chu. Chihna, Bina ti chu, chihna khat ahi chu, ipi hai, Bina pa chu, numei ho yetera kipe ti chu. Chomlehna Pathen in apeh u ahi chu, numei ho. Ahinla, a Bina pa chu, da'at umlou la kana lou ahi chu. Ne them am. Ahi chu, hiche kasei lona pa chu masang kasei ta chu, shiur mun jat ham khat na. Numei ho Bina them u ahi chu. A chi cho ding, chi bol ding, chi bol ding kati hen, hiti ding, huti ding, khati ding. Planning um ahi chu. Ahivanga, alhe khan ji neilou chu. Ne ti ta. Ya, a planning ahet theina pau chu Bina kiti chu. Ahivanga, hiche Bina pa chu ipi hai. Da'at in avaipoh jou lou ahile, boi ahi chu. Da'at chu koi chunga me pasal chunga um ahi chu. A Bina pa chu numei a kipe ahi chu. Hia chu ipi ham ti ahile, thil insunga i khat ding hen lang, insunga thil in chen ding aning kah hang le, numei chun pre-plan gon masa kasei ta thum dan chu. Yo, hiche va villa kijoh khu kicho hen lang, example ahi chu. A ong them a khun, muchi a them them kitu le, as, ti chu. Ahivanga chu. Thil hoi chu la, se hilou chu, Bina ahi chu. Ahinla, da'at dong ni teng le, da'at chun pian se, le ka khongai te, in a cho tai, akhoh poi. Villa chu cho ding ahinla, maskanta se ding na geldoh ai. Maskanta nan se ding hin, hon lei laiya neo khat, hon lei laiya na hon lei tu pa chu maskanta adit doh jou ding. Hoitah in kigel tang. Chu da'at kiti chu ahi chu. A chu pasal in alhe khan dan het ngai chu. Jeh alhe khan dan pa chu pasal athip lou ahile catastrophe ahi chu. Heti ta. Numei chun planning anei ding sa ahi chu. Ahin alhe khan dan pa chu pasal in het ngai chu. Hia chu ipi ham iti ahile. Chousa hin nei theina dinga chu Torah kidih ngai chu, ahinla Torah na kidih talou le Rav te ho doh ngai chu, chu chu Rav te hung poimo na. Ahi chu, nangma seikhel a insung internal problem pa solve na bol le problem chi ding ahi chu. Ha chu Rav te ho kidoh chi chi ngai chu. A chu Rav tabang tabang hin, chi ka neh thei ding ham, chi ka neh thei lou ding ham, thum lam chu. Ka loinun hitabang hitabang an polut in neh thei ham, neh thei lou ham doh ngai chu. Mo chal chal a mo pen pen ding hilou. Hia chu seipau chu ipi ham. Enjoy seu chu. Etz HaDa'at jong chu het khan theina thingphung chu Chametz toh Sheor toh Gematria kibang e ti uvai chu. Hia chu a Chametz pa chu kiletsahna kihoithosahna chi chu mihing in anei lai sung sea chu insunga kipana um thei lou ahi chu. Hia chu Pesach hung lhun kah a chu, hung lhun ma preparation la alen pen chu ilungsunga kiletsahna, kihoithosahna chu hi suhnem kigot ding, matcha atam pa chu lahargish bol ngai chu. Freedom dihtah pa chu ipi ham chu Torah ahi chu. Ha chu, pi tam tai le, Haggadah book sunga kho kijihna khat a. Chapa phalou pa chun, hiche Chukim le Mishpatim hi ipi bola nabol u ham ti chu. Ibola najui ham, ibola nabol u ham ti ta jeh chu, ibola ibol u ham ati talou jeh chu, ama chu, nabol u ham ti ta jeh chu, a community a kona pampet ahitai ti chu. Hichun, Egypt gam a ana um jongle, sohcha lou ding ati chu. Ipi seinom nahi o. Society iti ngai hile, ibola ibol ham, ibola ithoh ham ti pa chu nei ngai chu. Ibola nahi tiu, ta ei jamdoh pa hithei lou chu. Hoilou chu, ahi chu. Na community a kona pampet le, iti nang huhhingna nakimu ding. Hichu chu Mordechai in Esther koma asei. Henge nang chu leng insunga ta hi khat na nate ahinla, Pathen in amipite chu khatvei ahin huhdoh ding nang joh ipi nati ding ham ti chu. Hichu chu, ami asei pa. A chu, hiti ko chu, ipi ham deium pa chu. Tai sei u. Chapa phalou pa chu, ibola nabol ham, hiche Chukim le Mishpatim ibola nabol, ibola chu hiche bang hi, ibola nabol te community a kona pampet ta jeh chu, huhhingna umlou ding, hichun, Aha je bong uvin te chu. Ei ka, kamat thei lou chu. Aha toh ipi kisai la. Thusim khat nan seipeh uving katin hileng, hiche va minute 4 nei va gang cheng cheng. Rabbi Yehuda ti, Hasidim lah a, Rabbi lentah khat ahi chu. Ahat dan chu, ipi sem tile table aha pe a, achunga hi Hasidim ho, mi nga mi gup lang tou a, pe jou ahi chu. Chubang mi hatpa chu nikhat a Seder a taona ahin sei a, Baruch atah Hashem toh Pathen min theng ahin phah in. Pathen ginna pa chu achunga ahung lut chu tija vala, kithin chu aha jouse pul lhai chu. Khat bou um dan ahi chu. I Pathen ginna anei dan chu sap ta. Ha chu Baruch atah vel jat sei kithin kha lou pi va. Aha apul lhai jeng ahi chu. Khat amo chu phoh e te chu. Phoh e chu. Ibola nang nasempa nagin lou ham te chu. Ahile, chu thusim chu tununga kageldoh le kakipah chu, ahi chu kaha gup jen ibodoh piu ta chu. Ahile, atamjo kanei nalai ro na, alhaina thei di jang kha kanei nalai. Kipah um lai. Tule, tun, ibola aha khel khel sei am te. Aha khel khel seina pa chu ipi ne. A Chida doh ahi chu. Chida ko pasal khat hunga Rabbi Chaim David Azulai. Chida te chu. Sephardi te Rabbi la mekubalim lentah, Rabbi lentah ahi chu. Ipi sei te, Arab pa koma. Arab pa vena hile, khamul beiya hung ta chu. Khamul um talou, abona, blade na hit tol dela hung ahi ta chu. Apa tu ko ibola na khamul jouse blade na nahit tol a, nahung jong. Phalou hi nahet lou ham te chu. Mi philosopher ji lun tin university a. Hilou ham. Hia chu mana answer kivat lou bi chu. Rav, kahung pen lha a chu. Khamul neilou a kahung pen ni a chu kakhamul kaho ahi te chu. Arav pan, oh, tun question kalungdon tah khat answer nei seipeh tai te chu. Haggadah kisim cheng le kum cheng le. Rasha mahu omer, Rasha in ipi sei, ibola hiche dan le molpa najui u ham ti. Ibola najui nabol u ham ati jeh a chu ama chu community ko pampet ahitan. Huhhingna mulou ding man aha jeh bung uvin kahe tai te chu tun. Na thusei a konin. Nahung pen a pat na chu ha neilou nahin naha boh lha kit ding te. Naha jouse khel lha ding te. Acha, ipi ham tai le, ihet ding ko chu ipi ham. Athupi pen le chu. Torah a commitment pa nei ding. Torah le mitzvot toh ahi ding bang tah hinkho man ding. Hiche chu mihing a dinga leiset ihung lona a purpose alen pen hi ahi chu. A chu Pathen vaiboh uvin tin hatto pe teuvin. Beit Knesset, Beit Midrash, Yeshivat Kollel hen lang, Machon Legirur hen lang, Mosdot hen lang, ipi hong le itup jouseu. Idindoh thei uva, akilemdoh thei uva. Israel a Aliyah jong agang thei pen a hung um a. Bnei Menashe te jong keng khat le thakhat na kilungto tah le kingailu tah hinkho in man thei uva. Matcha dihtah pa ineh thei uva. Ilungsung uva. Chametz jouse ipampai theina diuvin Pathen vaiboh tau. Amen. Chazak uva.